Hello guys, hello mga bro. Laro tayo bro. Ay naku. Okay. Bro, please bro, bigwin mo lang bro. Bro, give me big win bro, please bro. Ay, shit, never. Bro, give me big win bro, please bro. Bro, please bro, give me big win bro. Give me big win bro, please bro. Bro, give me big win bro. Big win mo na yan bro, please bro. Yan mga bro. Tandahan na natin bro, baka mabilis maubos. Yawa talaga na po. Bro, big win mo na yan bro. Ay, hindi naka big win. Ay, hindi pala big win. Ano lang. Puro. Bro, please bro, big win mo na yan bro. Big win mo na yan bro. Come on bro. Let's go bro, big win bro, please bro. Big win bro, big win. Ah, bro, please bro, big win bro. Big win mo na yan bro. Big win mo na yan bro, please bro. Ay. Bro, please bro, big win bro. Bro, bigyan mo na yan bro, please bro. Bigyan bro, please bro. Bigyan bro, 1 million bro. Yan. Bro, give me big win bro, please bro. Ay! Yawa ka bro, pasniya ka bro. Yun na yan bro, please bro. Yun mo na yan bro. Give me big win bro. Please bro. Yawa. Bro, please bro, big win. Yes! Big. Bro, please bro. Yun na yan bro. Bro, please bro, give me big win. Come on bro. Come on bro, let's go bro. Big win bro, big win. Big win mo na yan bro. Yes, yes. Bro, please bro. Big win mo na yan bro. Please. Yawa ka bro. Pasniya ka bro. Kapoy na talaga ako sa'yo. Napapagod na pa ako sa'yo. Napapagod na. Nakakapuyan na ako. Yawa ka bro. Yawa ka. Bigwinin mo na yan. Na makatulog na ako. Pasniya ka. Lilipat na ako sa kabilang Lilipat na ako dun sa yung ibang application. Bigwinin mo na yan o lilipat na ako. Bigwin mo o lilipat na ako. Bigwin please. Bigwin mo na yan. Yawa ko.
Big win, please. Big win mo na yan kasi. Please lang po. Please, big win mo yan, please. Yawa. Yeah! Big win. Yawa ka, pasnaya ka. See? Nag-big win siya ng ano. Loh, ano. Ganda ng big win, oh. Ayaw niya nalilipat ako kasi nag-big win siya. Ano na yung bro? Please, bro. Big win again, bro. Bro, please. Gusto ko malaking big win, bro. Please, bro. Big win, bro. Bro. Please, bro. Bro, please, bro. Big win mo na yan, bro. Yay ka. Ayaw akong pabigwinin ni bro. Yan bro, 6K bro. Bigwin mo yan bro. Please bro. Yawa, pasneya. Yawa ka bro, yawa ka talaga bro. Kunin mo na yan bro, please bro. Lead spin na, putik na yan. Wala na. Wala na talaga, wala na. Ay, yawa. Sige, lamunin mo yung yawa ka. Bigwinin mo na, please. Yan, bro. Bigwin, bro. Bigwinin mo na, bro. Please, bro. Bigwin, bro. Bro, please, bro. Bigwin, bro. Give me bigwin, bro. Lilipat na ako, bro. Lilipat na ako. Bro, please. Give me bigwin. Yawa talaga. Yan yun? Sama niya. Bro, please give me big win, bro. Bro, give me big win, bro. Please, bro. Bro, give me big win, bro. Please, bro. Bro, give me big win, bro. Bro, please give me big win, bro. Bro, give me big win, bro. Please, bro. Bro, give me big win, bro. Please, bro. Mas na yan, mga ka-bro, eh. Yawa. Talo na to, yawa na. Wala na. Wala nang chance. Yawa ka talaga. Yawa. Mas na yan. Yawa. Wala na talagang chance. Wala na. Hindi na nagbibigay. Yawa ka po. Yawa ka. I hate you. Yawa. Ang pangit talaga pag 6K.